Pak, lagi ngapain Pak? Ini lagi serius nih. Pembohong, kau pembohong. Iya Pak, katanya kapan nih komunitas seriusnya nih Pak? Ini kita lagi serius nih, mau bagi-bagi ini. Nih. Bagi-bagi mau masuk Pak? Iya dong. Gimana caranya Pak? Nah, caranya buat sobat komunitas yang join live di setiap live kita, kemudian udah follow akun kita, dan pastinya udah cewek, bakalan dapat emas kayak gini nih. Proyeknya sampai akhir Desember. Jadi buruan ya, jangan sampai ketinggalan, jangan sampai kehabisan juga nih. Mumpung lagi banyak nih, kita bakalan bagi-bagi setiap join di live kita, bakalan dapat emas kayak gini. Oke. Jangan lupa ya.